Zawsze przy tym jak to wyskakiwał, to tak, pierwszy raz to tak się przestraszył i to fez. Tak się nie spodziewał tego. Dobra, rodeo, słuchaj, na rodeo to ja ci mogę wziąć z wieczorem. Dobra, to muszę przejść tymi firebatami. To już powiem, no bo ja muszę to jakoś... Jak już będę miał ta baza, to wtedy ich rozwala. Ale muszę czym? Czyli muszę mieć marinami, nie? Łogień! Łogień! Łogień zwalczaj łoginiem. Pierwsze co robię mariny i tak czy siak. No czekam na tego marina, który rozwali wszystko i zaczynamy, no trudno, no będzie ciężko, ale na sam początek będzie git. Nie chcę spoilować, nie? Ale to na hardzie to na serio będzie trudny. Bigo pierunie! Czekaj, i jadymy duruś z tym. Te misie, ale tyś miał, Andrzej, zbierać to. Nie można tych pieruństw tracić, bo to jak się nic nie stanie, to będzie klops, to już nie będzie ciekawie ani nic. Bunkier, tu i się wracasz i jedziemy. Bo też mam w planach granie, wiecie, na przykład właśnie Wola z Ergami albo Protosami, bo też jest taki mod. Znaczy bardziej w salonie gier to jest. Ale no to później, nie? Na razie chcę właśnie coś takiego odwalić i obejrzymy jak to będzie. Dziocha, co ci się tak śpieszy, pierunie? Ja nie mam czasu. Ja nie mam czasu na takie pierdoły, ty. I to jest albo mam bunkry, albo użycie ruchomego oddziału, a ja zrobię to i to. Dobra, właśnie tu 4A. Buduje się to pieruństwo czy nie? CC. Ci dam jakie za mało minerałów, mam 21 robotników. Kaj za mało minerałów. Cyka, idą, nie, dobra, cisną, to nie będę wyłaził z nimi. Nie! Pierunie gonią mnie. Tak, dyć. No ale tu 3 chłopów to elegancko oni to bronią. Hopie, to już jest po ptokach. Można to obronić. Czemu po jakie cwaniaki? Oni biją najpierw to SCV-ki, a potem ten bunkier. To jest w ogóle... A te pieruństwa co tu robią? Jeszcze pozbieram te pieruństwa, co tu leżą, kajś. Jeszcze są zakopane. No wiedziałeś, no. Wiedziałeś, że to są zakopane. Grzyby, albo nad zergami będziemy robić... Wiecie czemu? Wiecie czemu? Ja też nie wiem. Dobra, i gitara. A tu jeszcze są zerglingi, normalnie ich nie było. Ale on mi tu żygo, a ja nie chcę, żeby on mi żygał. Wypadł mi... Kaj mi z tym żyganiem, hopie. Coś jest w fajerze. To on fanzuli. Potem pójdę po jeszcze ostatni ten badania nad zergami, ale to dopiero jak to przejdzie właśnie. Ale ja tu potrzebuję więcej CV-ek. A, wiedziałeś, że się tu kitracie pieroństwo. Jacek to wiedział już. Jacek to wiedział, hopie. Jacek już to w Super Expressie czytał, że tyś tam sam będziesz. I gitara. Tu mamy ulepszenia wszystkie. Jak wiecie, tu się bronię elegancko, tu się coś dzieje, pierunie. Ale hopie, ładuj to pierunie, na co ty czekasz, te? A ten hobby, ten Badoniewski zbudował ta wieżyczka, i to fanzola. Zergi się przebiły. Ja się przebiły fest. No jest, no ty mi się nie przeżyjesz. Mam nadzieję, że to pieruństwo mi tu nie wyjdzie, jak ja się tu przejdę obok. Bo tu jest baza i to pieruństwo jak mi wylezie, to jest po mnie, nie? To liczyć nie ma nikogo. I ci jadymy. Ino mariny. Pierunie, dawaj. I gitara. Takie bez to wybuduję. Nie, tu na hardzie to już trzeba ruchomy oddział jednak, bo to kurde, to mi z życi spada nie wiadomo kaj. No piękna mielonka, pierunie, takie mielone to ja mogę mieć w niedzielę nawet, nie? Takie mielonkę to ja zjadł ostatnio. Polecam gorąco. O nie, a pieruna zapomniał, że jeszcze są bejny w tej grze. No i tak to jest, no. A dobrze, tu mam 3 tych naprawiająców hopów, to przynajmniej trzymają to. Dobra, już mi tu nic nie wylezie. Będzie ostatni ten szpil, gdzie muszę przygotować ich wszystkich. Tutaj buduję te wieżyczki, no bo mutale będą latały jeszcze. A ja nie chcę, żeby mi mutale latały. Ale teraz będą te nydusy Przy ostatniej rai, czyli te 41,50 będą nydusy i na pewno jeden wylezie tukej, drugi wylezie kaś tu. I tu będę musiał trochę przejść tymi marinami, żeby to zaciukać, bo te pieruństwa będą wyłazić w nieskończoność. A ja tego nie lubię, jak to mi wyłazi, tak? Tunele zergów, hopie. Tunele to ja tak dzisiaj czyścił, ale to rano, jak mi się fest chciało.
Czyli tutaj nie robić bunkrów, tutaj nie postawić, albo eBaya przynajmniej, żeby mi to blokował, ale ja chcę i tak zabić. Nie, to jest bez sensu Pierunie. Bo jak ja chcę zabić to pierwsze co tu wyjdzie, to ja muszę mieć przejście na tyle marinów. Zaraz przeprawa Bernarda ruszy. Już minerałów nie mam praktycznie, to dlatego to się te pieruństwa kończą. Ściś. Kurde, mogę... Właśnie zastanawiam się, czy shielda mu dać, czy steampaka Pierunie, ale wolę jak steampaka. Tu teraz to wylezie. Pytacie, czy to ustawienie jest optymalne? Otóż nie. Otóż bardzo nie. To teraz tu chyba to pieruństwo wylezie. A nie, bo tu. A widzisz, takie buty. Mostek Hyperiona. Dobra, teraz na pewno trzeba będzie dawać steampack kupić, bo bez tego to ani rusz. Tylko właśnie ze steampackiem jest problem, no nie ma kto leczyć, nie? Jakby tu było inno te bunkry, no to będzie podstawa, nie? Dobra, trudno, czerwona skała robię. Pan za lato, jedziemy. Jedziemy na czerwoną skałę. Cóż nas tam czeka? Pewnie coś czerwonego. I teraz tak, no normalnie jakby po z tymi marinami 2K, no to by mnie nie... To by mógł zabić tymi dwa marinami, ale nie. Jak ja mam to przejść samymi marinami? Nie, mogę normalnie CC Fenzola. Już będę zbierał po prostu. Chyba bunkry, no bunkry trzeba będzie robić. Trzeba będzie robić bunkry tutaj, mariny. I pilnować tych po prostu tych baz. No bo co ja mam innego zrobić? Tu się ustawi ten, się ustawi, wiecie, barykada. Na razie zbieramy. Kurde, ale trzeba będzie masę. No trzeba, nie, masa. Masa marinów trzeba będzie robić. Bunkrów i dopiero wtedy można zbierać te minerały. To trochę potrwa, to nie będzie taki szybki speed, bo chętnie bym speedruna zrobił. Ctrl 4, no i bunkry, mariny, przede wszystkim najpierw robię masę. Tu są twoi chłopacy, ale ja muszę odbić twoich chłopaków, bo tu masz zerglingi. Więc to trzeba będzie jakoś obronić. Nie wiem, czy barykady to tak nie zrobić takiej, ale chyba zrobię. No i te supply depoty. Dobra, pójdę. Trudno, ja to sfanzolę. Trudno. Czy nie wiem, po jaką cholerę ja tu idę. Dawaj. O, wykopały się. To on ma zasięg, te hydraulickie tu mają zasięgi. No siema, rysie. Wiedziałem, ale patrzcie. Wybudujesz bunkry, ale po co tam jeszcze ładować marynę? Przecież te bunkry same się obronią. No czego nie rozumiesz, nie? I teraz. A nie, no fajnie, ja mówię, zbuduję sobie rafinerię, ale no przecież nie masz czego nie rozumiesz. Wszystko żeś wydał na pieruńskie bunkry. Po jaką cholerę ja tu w ogóle łażę? Ja daję oczywiście rally pont tu, żeby nie poszedł mi na automatycznie na dół, jak ta lawa dopiero styknie. Tego naruszy. Ja będę chciał tego brutaliska pewno załatwić. To mogę wam powiedzieć. Potrzebne dodatkowe magazyny. Najpierw robię obronę, a potem będę łapał te pieruństwa. Czyli na pewno pójdziemy tutaj. Potrzebuję jednego grzyba. Co będziesz tym grzybem, co będzie to reperował minimum. Wy będziecie musieli zdobyć tego brutaliska. Tu mi się robi już +1, więc może do git. Czysto można kontynuować operacje wydobywcze. Wydam na tą obronę, bo na pewno atak jest podstawą, nie? Ale tam się już widzę na minimapie kończą tamte minerały. Tu mogę pozbierać legalnie, nie? I kajtujemy. Jak się... Dobra, jest gitara, to mamy to, dobra, idźcie. To mi się podoba. Na razie inną nie będą zbierać. I on nie chce ryzykować tym Commander Centerem, żeby oni się tam wywalili, bo pierwsze na po co to będzie? Tu. Ja ci dom niedozwolona, hopie, niedozwolone to jest to, co ty godzisz do mnie. Ja mogę przecież... Patrzcie, Brickbane, moment. Co, mogę go wziąć? Teraz patrzcie, ja ich wyciepnę i ja teraz tu zbieram. Opcy. To jest... Ty będziesz lotał. No mamy jednego latającego Holendra i jeden co zbiera. No jeszcze 6000, więc jest co będzie, zaraz będzie połowa. No i wyczerpane i elegancko i zaraz będzie. No nie pierunie bier to. I tu się wyciepni, patrz. Co za pierun. Tu się wyciepni. No i gitara i o to chodzi, dobra. Powoli, cierpliwie, no to będzie trochę. Akurat ta misja, długo się nad nią zastanawiał, ale wiedziałem, że ona nie będzie, wiecie, że to nie będzie wartko, to trochę cierpliwości trzeba. Oni mają chyba Rally Pond ustawiony, ustawiony Rally Pond mają na naszą bazę, a dobra, on zaraz pójdzie, ja go zgarnę tu po drodze tym, wezmę go i wciepnę go tutaj. Bo tu
Też są te minerały. O, dobra, brawo Rysiu, świetnie się wpakowałeś, jedziemy. Ej, ja mam pytanie, gdzie jest Erich, którego Jacek wysłał do łapania bunkrów? Erich mi zniknął. Dlaczego? Erichie, dlaczego mi to zrobiłeś? Wiesz, jaki jesteś ważny. Jeryńskie zerglingiku. Nie, trzeba ich zabijać. Mam 5000, więc zaro będzie już szybki szpil. Dobra, ta baza jest zniszczona, więc przynajmniej jest coś. Gdzie jest latający Holender? Latający Holender, Pierunie, lecisz tu. A my idziemy dalej. Prawie gotowy, panie Reynor. No godajek ci, że prawie gotowy. Latający Holendrze. Godajek ci, żebyś tu leciał. No i jest koniec, i gitara. Ci to rozwalą. Ci tu zbierają i da się zrobić, nie? Da się zrobić, trochę to trwa, jest 32 minuta, ale jedzie, no jakoś idzie, to powoli, cyk, cyk. No i GG, dziękuję bardzo, i dało się. Na samych marinach, to mi się akurat podobał. Dobra, i myślę, że to będzie na tyle, że na tyle zostawimy to. Więc dzięki, żeście byli serdecznie i do następnego.